Fara furedde iín 2017or no, 2016or no, iín 2024or Me macor. Maa boinain ókkol rasta rasta ói giyói de, bili bili ói giyói de, iín 2017or no, 2014or no, 2012or no, 2016or no, iín 2024or Me macor. RSO báiyain, ARSA báiyain, aziya tuáñra zodi se ek báiyor ek bái muhábbot goittá, tuáñrar bútore zodi se mil tákito, tuáñra zodi se ek ói zaitá buli, Bormaye yó tuáñrare dam dito, Moge yó tuáñrare dhoraito. Aijja só, tuáñrar bútore ducmona ducmoni asé buli, tuáñra tuáñra mili no farór buli, Rohingyar bol hítara no dehér buli óre, Rohingyar maa boinain gura gara, masum bacca ókkol foñte foñte, fottí din morer. Aziya gór bari sári óre, háli bili ói zagói foijjé. Kiyólla? Bormaye yó tuáñrare mafi félaiyé, Moge yó tuáñrare mafi félaiyé, tuáñra honódin Rohingya koumor zedún hátiyar dóijje de party group ókkol asé, honódin tuáñra ek no óiba de ennan tarattún maiffa ói giyói. Aziya zodi se tuáñra ek óita buli, zedún tonzim asé Rohingyattú zodi se beggún ek óiyore zodi se ek abasor mazé zodi se ek fiyulor mazé ham goittá buli óre, hañde han milaiyore, át át milaiyore, tuáñrare Bormaye yó dam dito, Moge yó dhoraito. Hétukkunor mazé tuáñrare Bormaye hoito de, ó, itara edde beci strong koum, itara edde beci himmot wala, takot wala, cokti wala koum. Itarare Bormaye hoito de ki, añárar fúañti aiyó, tuáñra ki sódde hoó, aiyó, loga ki loiba de lo, fúañti mili zogói añára, añára fúañti miliyóre, hókumot loi miliyóre, Mogore mari en hoito. Zodi tuáñrattú bol dekíto, tuáñra zodi se ettefak dekíto buli beggúlun, Moge dhakiyóre hoito de aiyó. Añára beggúlune miliyóre Arkanor koum añára, Arkanor bácinda beggúne miliyóre Bormare duñrai. Tuáñrattú ki lage de ennan, tuáñra ki só de ennan, equal right añára tuáñrare diyum. Aiyó hagos gorí table talk gorí en hoito. Hone Moge hoito de tukkunot. Iya Moge yó no dhorar, Bormaye yó dam no der. Kiyólla? Hítara koumore koume mare, koumore koume fiçe. Tarar bútore honó kiccú nai. Tarar bútore kiccú no dekér. En hoiyóre honó kiyé tuáñrare no dhorar, no bafer. Aijjó foijjonto thaim asé báiyain ókkol, aijjó foijjonto cómoi asé. Rohingyar zedún hátiyar dóijje de group asó, tonzim asó, party asó, báiyain asó, alok alok nam loiyóre, beggún zodi se ek ói faro, tuáñra zodi se beggún uggúa ói faro, tuáñrare Moge yó dhoraibo, Bormaye yó tuáñrare dam dibo. Moge to kono hoibo de, aiyó tuáñra ki loiba? Tuáñra ki só de, aiyó beggúne mili zuli añára Bormare duñrai, equal right beggún fuan fuan. Hén hoito. Hén hoibor zodi se aijjó to cómoi asé, tuáñra zodi se aijjó mili faro, boni faro. Ehón kessú Bormar ikká, kessú Mogor ikká. Fúnidde kiyé manúic dóri loi zaiyóre, Rohingyar nojuwan ókkol dóri loi zaiyóre, Mogore der. Ar kiyé hoódde hodún Borma military fúañti. Sira sira zora zora. Sira sira zora zora óile tuáñrare zodi furan thiañrar haim báñgi fán, ze hone kiyé báñgi félai faribó. Beggún fúañti óile bañcor tarar dóilla, honó kiyé báñgi no faribó, damó táibo, kodoró tákibo. Góre no haindóre baade dua goró. Ó bada beggún bocchú arara. Beggún bocchú arar. In beggún bocchú arar, har din beggún bocchú arar, bocchú arar beggún. No handi, no handi, ó bái, no handi. Ó bái, no handi, ó bái.